Ket makipaglukat kay kanya iti libro ti umuna nga Korinto, versikulo 15, 45 to 58. 1 Corinthians chapter 15 verses 45 to 58. Basahin iti Ilocano. Kuna na ditoy. 45. Umuna nga Korinto 15:45 to 58. Takuna tinasanduan na surat, ni Adan ako unaan a tao na parswa anaikan iti biyag. Ngem ti maudi nga Adan isu ti espiritu amang ted iti biyag. Saan nga unay ti na espirituan no diket nailasagan. Sumaruno na espirit sumaruno ti na espirituan. Na aramid ti iti tapok iti umuna nga Adan nagapu sa dilangit iti maikadwa. Mayarig dagiti na idagaan abagi ti tao ana parswa ti daga mayasting met dagiti na ilangitan. Abagi iti tao ang naggapu sa dilangit. No kasano nga imala tayo iti langa iti nasang iti tao ang naidagaan umala tayo tumat iti langa iti tao ang nailangitan. Daytoy ti kayat kuwa sa wen kakabsat ko. Ti bagi nga addala sa kendara na saan ang makipagtagikwa iti pagarian iti Dios. Taagrupsa saan at tagikwaen iti paragrupsa. Ibagak kada kayo daytoy apalimed saan tayto amatay amin nge mabalbaliwan tayto amin iti apagdarikma. Kas iti kapardas iti kirem iti maudi nga aweng iti trumpeta. Tainton agaweng iti trumpeta may mapagungar to dagiti natay. Didan tumatayen ket balbaliwan tayto amin. Iti agrupsa abaagi makawesan iti saan a paragrupsa. Ti bagi amatay makawesan to iti saan nga ipapatay. Isut gapuna nga inton makawesan ti agrupsa iti saanen a panagrupsa. Ket inton makawesan iti bagi amatay iti saanen nga ipapatay. Matungpal to iti nasantuan na surat na parmeken ni patay, naan-anayan ti balegi. O patay, sa dino ti ayan iti balegim. O patay, sa dino ti yan iti panilod mo. Ti basol ti pangalaan ni patay iti panilod na, tilinteg iti pangalaan me ti basol iti biling na. Ngem agyaman tayo kuma iti Dios, amang ted iti balegi kada kayo. Babaen ken ni Apo tayo a Hesukristo, ngarod patpatgek akabsat agtalinaed kayo anatibker ken di magaraw. Kanayon asangwenyo iti trabaho yu ama ipaay iti Apo, taammo yung adda bunga iti amin nga aramiden yu iti panagserbi iti Apo. Amen kakabsat, kaduandak iti panagkararag kararag tayo. Father God, we will thank you for this evening, Father God, Ama, na niloob mo, nga sikaw, Diyos Ama, iti mapatayawan, iti karabi. Tulungan mo, Diyos Ama, iti adipen mo, Father God, nga hanak agkurang iti sireb, Father God, Ama, nga naggapo kanyam, tulungan ako, Diyos Ama, pulutam iti adipen mo, Father God, nga agsarita na laing babaen, Father God, iti kinapudno babaen, iti saritam. Idalanak babaen ti espiritu nga magtulong kanya. Tulungan ako Diyos Ama, Father God, nga kung mabukod atoy, Father God, nga sarita. Nudikat atoy ket sarita nga naggapo kanya, nga iso ti mangtad kanya may tibiyag. Iso ti mangtad kanya may Father God, Ama, ti encouragement. Ngagpatuloy kami, Father God, Ama, ngagtalinaed, Father God, Ama, nga makipagtrabaho kanya, magtalinaed kami, Father God, Ama, iti pamate mi, Father God, nga haan nga magungun, ta kanyam laing, Father God, Ama, iti biyag ngagnanayon. Tulungan da kami, O Diyos Ama, Father God, papigsayon ti maysa ken maysa, agbalin nga nuted care, Father God, Ama, iti pamati mi. Sika, O Diyos Ama, Father God, ti makidalan, ket tulungan, O Diyos Ama, bawat maysa nga makipagdingdingay kanyami online, Father God, ikam isuda iti lapayag nga dati panangdingig na. Iti lapayag, Father God, Ama, nga makaawat iti saritam, ket Father God, kapanunutan, Father God, Ama, nga adda iti tarigagay na, nga tumungpal iti pagsaritaam. Tulungan ta kami, O Diyos Ama, at iti dawat ni tinaga ni Jesus. Amen. Kablaawan kayo aming kakabsat, iti naimbag nga rabii. Kat, tata, iti title na iti preaching tayo kat, iti espiritu amang ted iti biyag, or in English, kunanda, the life-giving spirit. Amen. Kat,
welcome kayo kami itoy. Hello kini Pastoral Nelly. We are here po in Maria Aurora. Ayan, so bago lang po ito na church. So we are in the pioneering time. Welcome po. Salamat sa inyong panonood. Okay. So group kita'y kakapsat. Iti oras tayo magmagna. Hantay mababawi no timay to no napalabasan iti may isang oras ket awanan. Iso nga kung nagarod ito'y pinakalas no verse kaan tayo nga umibat iti pamati nga inawat tayo kan bilang maadipin iti Dios handay nga ibatan iti ipatpatrabaho iti Dios kanya tayo. Amen kakabsat. Ket amo tayo God is our creator. Iti Diyos tayo isuti na maraswa iti amin. Iti langit kendaga kuna na ijoy Genesis 1:1 iso na iti na maraswa. God created the heavens and the earth. So pigbigan tayo kakabsat nga naparaswa iti amin. Iti amin. Nga nung asano nga ada iti gamin OJT students min MIG clinic ay dinaamuan da nga pastor iti adipen iti pastor na. So, nakipagtungtong na kanya, kasanom nga, ma'am, kasanom nga depensaan, nga nabiyag iti Diyos, nga hamo nga usaren iti Bible verse. Kasi halimbawa, debate ajay, no debate gamin, mabalin nga usaren iti Bible verse, kasi no, inusama mo iti Bible verse, syempre, panalo ka ng Bible yan eh. But, kunak, karot, isimong bat na kunak, in our human body pa lang, ato nga bagi tayo, nung kasano ag function perfectly. Nung kasano talaga tipan nakaparswa nga perfect. Kat maamiras tayo nga anyaman nga pag nagkamali na iti chromosome, wrong placement or kurang wano sobra maadan iti sakit iti may sa tao. No kitaan tayo iti universe iti sun no umay iti basbasit nung masadik iti basbasit kanya tayo amo tayo nga mapuurang tayo. Nya lakit din di pudot na, di ba? Ngam no basit lang iya dayo namat aji parang pwesto na ita matay tayo maitilamin. So nung kita tayo no panunutan tayo no malukatan lang talaga iti kapanunutan iti may sakin may sa gapo iti naparswa iti Dios kuna nagaja Roma 19:20 nga gapo iti pinarswa iti Dios nalawagan nga makikita iti amin nga tao iti kinadayag iti Dios. Tata no bigbigin tayo garod no kuna na Genesis chapter 1 nga iso na iti nang namarswa iti amin amo tayo nga even iti tao ti Dios iti namarswa. Hantay ko mga maanlilaw gapo iti ibagbagada nga siyensa nga naggaputay iti anyamanan iti apes, but in the Bible nakasurat ita kakabsat iti Genesis 1:27 basa ikakabsat kuna na ditoy iti tao kinaparswa iti Dios kalanglanga iti Dios. Okay, kuna na to Genesis chapter 1 verse 27 basa ikakabsat iti kasta pinaraswa ti Dios ti tao kalanglangana. Pinaraswa na ida alalaki ken babae. Amen. So iti pinaraswa ti Dios na kalanglangan ken lalaki ken babae. Ket adda iti bilin na kanyada iti verse 28 kunana ditoy binendesyonan na ida akunana aganak kayo iti adu tapno na edto dagiti kapututan nyo iti amin apaset iti daga ket iturayan danto iti daga iturayan nyo dagiti ikan dagiti tumatayab ken amin nga atap nga animal. In English, go ye and multiply. Amo tayo nga ajiti kaadwan nga tattao ajiti amuda nga bilin iti Dios. Ngem kakabsat na mapantay chapter 2 Kapitulo 2, verse 7, kuna na ditoy, basa ikakabsat, nangala ni Yahweh a Diyos, iti daga anang bukel, iti tao, insang aw na, iti angis na, iti biyag, ket
wait lang. Insang aw na iti anges iti biyag iti agong daytoy ket naaddan iti biyag. Or in English version kunan ditoy, then the Lord God formed the man of the dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living creature. Or in NIV version, the man became a living being. So look at this kakapsa. Hangkay nga maulaw. Iji verse chapter 1 ay iji physical nga panang istorya na kasano nga na arami iti tao. Nga mo tayo nga iti tao iji nga panahon ket awam pa iti espiritu na. Dila ang iti verse chapter 2 nga iti pinalswa na ato nga tao ket inikan na iti anges. Diba? Pinuwitan na inikan na iti anges ket ato nga tao nagbalin nga living being. One, no? Iti Ilocano nga version ko na ditoy. Insang aw na iti anges ti biyag iti agong daytoy ket naaddaan iti biyag. Wano nagbalin nga nabiyag nga tao. Amo tayo nga no awan tayo iti presensya iti Dios, spiritually speaking, awan tayo iti presensya iti Dios, natay tayo iti sangwana na. Kit kastoy mo iti Genesis chapter 2 nga no idihaan pay nga inted ti Dios iti breath, God's breath into man, handa pay nga spiritual nga nilalang. Apay kuna na to inubasahin tayo sa siling iti verse chapter 2. Amo tayo nga iti verse 15, impan Yahweh a Dios iti tao iti minuyungan iti Eden tapno talunan ken ay wanan na. Imbaga na iti lalaki mabalin mo iti mangan iti bunga iti uray anya akayo iti minuyungan malaksid ti bunga iti kayo ti pannakaammo iti naimbag ken dakes. Di mo kanan ti bunga daytoy akayo no mangan ka matay ka isumat la nga aldaw iti panangan mo. Amen. Kitain tayo kakabsa. Ito'y chapter 2 sa bali iti bilen. Idi inala iti Dios iti maysa esuji ikan na iti anges iti sangaw iti biyag inala na inyapan na iti hardin iti Eden. Kit iti hardin ti Eden adda iti imbilin iti Dios. Kunana mabalin mo nga kanen iti amin nga kayo except for the two. Iti kayo iti the tree of the knowledge of good and evil and the tree of life. If you eat no kanam aji bunga iti panakaamo iti ikinasayaat, di ba? Mabalin mo nga iti mangan iti bunga iti uray anya nga malaksid iti bunga iti kayo ti panakaamo ti naimbag ken dakes. Adda iti hanang nga mabalin nga kanan. Tano kanam itoy kunana no mangan ka matay ka. Kita tayo kakabsat subyanan tayo iti history. Iti chapter 3 iti Genesis amo tayo nga nangan nagbasol iti tao, nagbasol ni Adan, ket nangan gaputa inikan ini Eva, iti hanga apol kakabsat. Basahin nyo ti libro iti Genesis, awan ti imbaga ng apol ko na ti bunga, iti aji kayo iti pan nakaamo, iti naimbag ken dakes. The tree of the knowledge of good and evil, aja iti kinani Adan, tata nagbasol. The sin of disobedience gamin, inawat na. Dati inawat na eh. He accepted the law from God. Yung utos ng Diyos tinanggap niya. And then, dahil hindi ti asawa na kanya na nagbasol. Tata nagbasol da. Kaya ita nga basol, the separation. Nagkaroon sila ng separation. Why? Okay. Amo tayo nga, iti biyag nagapo iti Dios. Ket no agbasol tayo agbasol, awan ti relasyon tayo iti Dios. Kaso na adya istorya ni Adan. Ni Adan, idi hampay nga nagbasol, haan nga agbuteng iti Dios. Oray magbag na, broad daylight, iti harin Eden, haan da ka amo nga, awan ti bahado da. Anda nga mo adya kakapsa. Ket
nalakala nga umawag suna iti Dios. Ngem idi nagbasol ammo tayo tinangyari, nagliming da, nagaramid da iti bado da. Tata, gabuta nagbasol da, ajay. Because of sin, gapo iti basol, ije nga nagrugi nga separation from God. Apay, we know that God is holy. Iti Diyos tayo ko nalinteg, iti Diyos tayo ko nasantuan. Kithaan nga makipagtaeng iti kinarukit. Kitgapo iti basol iti tao, narugit iti imatang iti Diyos iso nga adayo. Gapo iti free will ni Adan. Kuna nagamin, kasanungay, kung talaga na imbag iti Diyos, dapat hanainikan kami ni Jetty ko, mabali na kanan. No. God gave us free will. Adam was given free will. Haan nga kontrolado iti Diyos ti amin. Ibig sabihin, inlatag na ato iti mangyari kanyam, no ubraem atoy. Kat atoy mo't iti mapasama kanyam, no atoy iti ubraem. Tata, pinili ni Adan ti basol. Iso nga, sinagrap na mo't iti supapak iti basol na. Anya ti supapak iti basol ni Adan? Ingga na aglingid sala makabirok iti ipakan na iti anak iti ang pamilya na iti babae mat anya ti supapak iti basol na ni Eva na doble pa nga perperme iti sakit na iti panaganak na ken iti yung ahas naman, the serpent, all the days of his life he will crawl in the ground. Amen? Katang mo tayo. Nga, iti gapo iti nga basol. Diba? Gapo ati nga basol, napataksyag ta iti hardin ti Eden. Kuna na yung verse 2, verse 3, last verse, kuna na jay, iti bangir na, ay, 23, nga rod pinagtalaw ni Yahweh a Diyos si tao iti minuyungan ti Eden, ket pinagtrabaho na iti daga nagtaudan na. Nagtaudan na, ibig sabihin nagapuan na. Ibig sabihin, meron talagang pinagmulan si Adan at iti nagapuan na, ket inala ti Diyos isuna, ket inkabel na ijay hardin ti Eden. Ket kitaan tayo. No talaga adat maluatan ti sirib tayo ti Diyos, kitaan tayo. Damag ko. No isuda lang, kasi ato yung damag ko, idi ubing na eh. Ngayon ko sung batan, tapos nadamag ti damag yun. Idi ubing, edi high school lang siguro adyak, bas-basa na ti Biblia, nabasa kasta. Ni Cain, pinatay na ni Abel. Tata, dahil gapot na pinatay na ni Abel, pinatakshat mo lang ti Diyos isuna. Kit minarkaan na suna. Una na sino man ti patay kini Cain, 7 nga beses ti, supapak na. Kit ko na, asin mo nga ta iti agpatay kinakain. Kit ko na na you will be forever wondering. Nga medjay, iti sumarsaro nga verse, na adaan mo garod iti anak ni Cain. Ada tinabiro ka na nga asawa ka, nakapag build pa iso na iti syudad, iti city. So ko na, idi, ada tinang isuro nga imunignak pa iti, panakaamo iti sarita iti Diyos na amuak nga, ada pa iti tao bago pa nga ni adag ti naggapuan ni Adan nga nangalaan ti Dios. Isudag chapter 1 nga lalaki ken babae nga iti bilin iti Dios ket agpaado kayo. Ngam aji nga pinagpilian na isu ni Adan, isu inkabil na iti hardin ti Eden, ket ilikan na iti angis, ket isu na iti umununa nga man with the spirit. Gaputa iti espiritu iti Dios ket na itid kanya na. Ngam kitaan tayo. Kuna na ijipilin na no kanam atoy nga bunga iti kayo ti panakaamo, iti kinaimbag ken dakes matay ka. We know nga haan nga idikinan na hasta idikinan na kunak hamang nga natay. Anya nga ito tinangyari? Amo tayo nga haan nga iti pisikal itinatay kinadan itinatay kanya na iti espiritu na. Aji relasyon na iti Diyos iso ti
nag-separate. Amen? Makipagbasa kay kanya, iti libro iti Isaiah 59 verse 2. We must remember nga because of sin, iso iti mangyadoyo kanya tayo iti Diyos. Sin separates us from God. Amen? So nga, amo tayo, mapansin tayo talaga, uri siya, no, tunggal nga, agbasol na, mariknak talaga, pati siya, mariknak ti, adayo iti, presensya iti Diyos. So nga, kailangan tayo gurod nga, inaldaw nga, agbabawi, gamin, inaldaw mo lang talaga, agbasbasol tayo. J59 verse 2 kuna na jay, rugyan ng 81, di yu ipagarup, anakapoy ti Apo, amang isalakan kada kayo wenno tuleng adi makangeg iti asubyo ngam nayadayo kayo gapu na inayadayo kayo iti Dios gapu kadagiti basbasolyo isut gapu no adi na kahipangag tunggal agdaydayo kayo kenkuana. Amen. At iti sungbat iti tattao agdamdamag agkarkararat lakmat ngam masungbat na damagan tay kakabsat. Iti pa nagkararag tayo ba, kat agpaiso nga nagpakawan tayo, iti basod tayo. No, sumangon tayo ba, iti pa nagkararag, iti Diyos, bigbigin tayo ba talaga, nga iti Diyos iti nalintag, kat haan tayo nga nalintag. Yun eh. Kitaan tayo kabsat, nga no sumangon tayo gamin iti Diyos, ada iti maipanpanakal tayo, kat ijay nga, it hinders our humbleness towards God. Siguro no, dumatag tayo, idatag tayo iti, bagi tayo iti Diyos, kitain tayo kabsat nga, agpaiso, nga agpakpakumbaba tayo iti sangwanan na. Nga agpaiso talaga, nga dumatag tayo nga, bilang maysa nga, kailangan iti, pamakawan, agapo iti Diyos. Kat kuna na jay, haan nyo, yung verse 1, Isaiah 59:1, nga haan tayo nga ipagarob, nga nakapoy iti Diyos, amang isalakan kada tayo. When no, tuleng, tapnuhaan nga makangig, iti asok tayo. God can hear our cries. God can see how many tears we lay down, we cry out in our prayer. Ngam no apay tahang nga masungsungbatan iti kararag tayo, kat gapo iti kunana iti verse 2, gapo iti basulyo, isuti, it separates us from God because of sin. Iti basol ito isuti mangyadayo kanya tayo iti Dios. Iso mo lang di ko na Roma 3:23 nga ang aming gamin all have fall short from the glory of God. Roma 3:23 nga da Biblia yung kakabsat makipaglukat kay kanya tapno makita tayo at agpaiso iti sarita iti Dios. Libro iti Roma 3:23 kuna na ditoy Roma 3:23, basay ka kabsat. Nagbasol amin at tao agkurang da iti kinadayag iti Dios. Kailangan tayo nga ma-realize ka kabsat nga no awan iti dayag iti Dios kanya tayo hantay nga makastrict iti langit. Kailangan nga maadda kanya tayo iti dayag iti Dios tapno makastrict tayo iti langit. Ket no gapo iti basol mapukaw iti dayag iti Dios kanya tayo. Ket ti maadda kanya tayo ket iti bain, ti maadda kanya tayo iti basol kinaruket. Amen. Iti Romans 5:12 gapo iti basol iti maysa nga tao nagbasol iti amin. Babaen iti maysa a tao imay ti basol ditoy lubong ket babaen iti basol imay met iti ipapatay. Iti kasta nagsaknap iti ipapatay iti entero asang katawan agsipot na nagbasol iti amin na tao. Awi iti agpaiso kapsat. Amin tayo ket nagbasol. No dumagin yung kanya kasanungay aji baby iji chan di ubing. Kasanungay iji barbaro lang nga naiyanak. Kakapsat ko pudno iti sarita iti Dios. Kuna na di Romans iti Roma amin kit nagbasol. No ibagapay nga mo amin, adagaro ti inaksid mo, ibagayo, anghel ti ubing, no.
ijay tayo nga makita iti responsibilidad iti naganak. Lalalo iti naganak nga babae iti ina, no lalalo no agbunbuntis. Ken ijay agrugi iti panang alaga na, ijay unig iti tiyan iti anak na, ijay nga agrugi iti relasyon da iti anak na. Ken amuyo ba kakabsat nga nakadepende iti ubing babies hingga na 7 years old, nakadepende iti pamatida iti ina. Apay, kasano tayo nga maibaga. Ito'y Matthew, Mark, Luke, John. Amo tayo nga, ada iti maysa nga ina, Book of Mark. Ada tayo dumawdawat iti panakalaing para iti anak na. Nga nakadepende, no awan ti pamati iti ina, natay siya anak, amo tayo nga haan, maligtas anak. Siguro nagdakilan iti responsibilidad iti naganak nga agkaroon iti pamati alang-alang lang iti anak da. Siguro adi ti habhabulin ti kakabsat. Ket anya ngay garud kasano dagijay haan maggarud na mati iti naganak da. No haan garud na mati iti naganak ket sikat at takabsat iti makangkangel iti sarita iti Dios ket maawatam iti sarita iti Dios mamati ka ken Jesus. Ket isu ti bangted kanyam iti biyag nga agnanayon. Ti isu ti bagbaga na iti libro iti John 1:12 nga kailangan nga awaten tayo, patsen tayo iti naaramidan ni Jesus. Ket ijay tay laeng nga agbalin nga anak iti Dios. Tanuhan tay nga awaten ati kakabsat iti verse 18, 3:18. Ket iti verse 36 awan karabengan tayo nga makastrek iti langit, ket iti panusa iti Dios agtalinaed, iti maysa nga tao nga haan nga umawat iti kinapudno. Iti panusa iti Dios kakabsat agtalinaed iti tao nga haan nga umawat kini Jesus. Apay nagdakilan kita ente kakabsat iti basol ni Adan, amo tayo nga simple. Kasano nga simple iti basol ni Adan? Gapo iti basol ni Adan, nagbasol iti amin nga tao. You see? Kitain yung manlangan. Halimbawa, iti may nga pamilya. Halimbawa, okay, merkado. Halimbawa, iti may nga pamilya, iti may nga ito, pimatay. Damay, iti amin nga pamilya na. Mabalin pa, iti lahi mingi fugaw, no, ada iti ko, no, halimbawa, di may isa nga pamilya, may katimatay, mabalin nga agala dalang, bumales lang, ore may sa kanya, kasi, nagbibinalis. Kita mo tayo nga, gapo iti basol ni Adan, na idamay tayo amin, gapo ta nagkaputay kanya na. Kit anya lang, iti nakadalus, iti basol. In the Old Testament times, sinubukan damat, ti parabola iti panang padalus ket dara iti karnero. Nga mamuta yung haan nga umdas ajay. No umdas iti dara, iti karnero, iti bakbaka. Haan ko mga kailangan nga idaton ni Jesucristo iti bukod na nga dara. He became the high priest and what he offered, his blood. Iti dara na kabsat, iti indaton na, bukod na nga dara, iti indaton na, tapno siya kansi ka mapakawan. Gapo ato'y nga basol ni Adan, tata, amuyo na apay, nga likas na san tao ang mag-disobey. Because our very root disobeyed God. Kit kailangan tayo karod nga hangag patuloy, ito'y nga narugyan nga basol, kit kailangan tayo nga agpakawan. No inawat tayo ni Jesus, kit pinati tayo, napakawan tayo. Ijay nga basol. That basol nga, na ipasa kanya tayo. Ngamga po, adamot ti kinapakapoy tayo, adamot ti may ibagbaga nga, personal nga basol. Personal nga kapanungutang nga nagpanunot ka, iso nga nagbasol ka. Kit garod, kailangan tayo nga maawat, nga, kapo iti basol, uray anya iti panagawag tayo, uray anya iti panagsangin tayo, uray anya iti
Panag-ugaw tayo iti kararag, kataan nga masungbatang gapo iti basol. So, kailangan tayo nga we must repent. We must pray to God nga ipaalala na kanya tayo amin ti pagbasbasulan tayo tapno dumakadawa tayo iti pamakawan. Tapno makasidag tayo nga agpaypayso iti Dios. Amen. Kitayan tayo jay. Agsublita iti 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Kuna na ditoy, takuna tinasantuan na surat, ni Adan akaw naan a tao na parswa ana ikan iti biag, ngem ti maudi nga Adan iso ti espiritu amang ted iti biag. Amen. Ni Adan nga imuna iso ti nagbasol, di ba? Na ikan iso na iti biag. Genesis chapter 2 verse 7, na ikan iti anges iti biag. Nga naggapo iti Dios. So, kailangan tayo garod nga bigbikin kakabsat nga iti angas tayo naggapo iti Dios. So, garod amin anyaman the timeline of our life belongs to God. Kaya nga, uray may sa kanya tayo, hantay amuno kaano tayo nga matay. Hantay nga mapakadaan ti patay. May sapay, hantay nga mapakadaan tiyo ya umay ni Jesus. Kat, kailangan tayo garod nga agsagana, isaganaan atoy nga biyag nga agnanayon. Kat ko na natoy, iti, maudi nga adan, isuna iti mangted, iti espiritu. Isuna iti mangted, iti biyag. In English, the life-giving spirit. Amen? Kuna natoy, na parswa iti maikal iti bag. Ngem iti maudi nga adan iso ti espiritu amang ted iti biag. The life-giving spirit. Amen? Iso nga kitaan tayo. Naawan iti relasyon iti may nga tao. Naawan iti relasyon na iti Dios. Amo tayo nga bukod na lang nga panagpasya iti aming nga ububrae na iti biag na. Ngem no iti may nga tao agbibiyag babaen iti sarita iti Dios. Kinagdibiyag babaen kini Yesu Kristo iti Espiritu Santo at dati sabali nga panangkit din nga haan nga bukod haan nga amin nga arami din na bukod na nga desisyon no diket agapo atoy iti panangidalan iti Dios. Uray pay lalo't higit kakabsat iti adipen iti Dios nga paspausar kanya na kailangan nga agtalinaan kinagpaidalan iti Dios. Iti adipen nga nagpaidalan iti Dios nakabutbuton. Iti adipen iti Dios nga haan nga dugmay pandar iti Espiritu Santo ket very prone to heretics. Very prone nga mapukaw iti kinapudno. Eso nga kailangan nga adda iti balanse, iti biyag iti panamati. Lalalo iti adipen iti Dios kailangan talaga nga agbyag tayo iti sarita iti Dios ken iti kararag. Kailangan tayo nga agtalined iti Dios nga mangted kanya tayo iti biyag. Anya ti bagbaga na John 6:63. Basahin tayo kakabsat. Kunan na ditoy, iti espiritu ti makaited iti biyag, awan pulos ti maited iti dasag, espiritu ken biyag dagiti insaok kada kayo. We know that the life comes from God. And the word of God, is sarita iti Dios, is the word of eternal life. Iso nga no, adda kanya tayo iti sarita iti Dios, addaan tayo maggarod iti biyag. Ang nagpaypayso. Iti biyag dito yung lubong amo tayo nga agpatingga. So, kailangan manukatan, iti kapanunutan tayo, nga haan nga, ato ilang panagbiyak tayo, ito lubong, iti panunutan tayo, nung kasanutay nga mangan, nung kasanutay nga agbaknang, nung kasano nga daduma adagaya agasawa, nung kasanuda nga ag-travel, those are just physical things. Ngam no, iti kapanunutan tayo ko na di Colossians 3:2, we must set our minds on things above. Kailangan nga, iti kapanunutan tayo, kat
set into earthly things nga nakafocus tayo in our goal to glorify God. Kasi, no, ang bibiyag tayo lang ito'y lubo nga para lang iti physical tayo. Kat haantay gaya mapagserser diyan, hantay maalalagaan, iti kararwa tayo, kat amo tayo nga, at panungpalan na iti amin. Awan ka eskan na, nga agurnong tayo nga agurnong para lang iti piskal, ngem awan mat pulos, iti panagtrabaho tayo, awan mat pulos nga ornong tayo, nga sarita iti Dios, iti kaunggan iti espiritu tayo. Gamin, umay ti panawan, nga maawan iti Biblia, umay ti panawan that persecution will come, umay ti panawan, nga mariribok tayo, kat anya, when we are shaken off, no da tayo ka magungun, anya iti mabati kanya tayo. Kat amo tayo, nga iti nalagda nga building, Japan made, no magungun, han nga unay, it will stand. Karamihan na, hindi naman lahat. Diba? Kasi, rubberize, tama ba? Rubberize? Rubberize ba yung ginagawa nila? Oh. May ginagawa sila to make it more bearable into earthquakes. And I have experience also sa Ilagan. Ajay na aramid ti Japan nga rarang time medyo bila Imelda, oray mano nga bagyo. Oray pay mano nga ako, nga mapeperde. Adalang di magaskasan ngem adadji talaga at talinaed. And that's really Japan made. Medyo may isang rangtay Filipino made kami aday. Nauna pa nga na medyo Jibilia na perde di may isa nga naud-ude nga barbaro pa ko ma. So amo tayo nga kailangan nga mapnuan tayo iti legit, genuine, pud no nga sarita iti Dios tapno anyaman iti pananggungon iti kabusol kanya tayo, we will stand. Amen. Kailangan tayo nga maadda kanya tayo iti biyag nga agapo iti sarita iti Dios kasano ajay paglulukwa mo ka dali yung ubing nga susurwa anya ngalingalan tayon dibahaan, we must read, we must meditate, and we must put it into practice. Tapno agbalin nga biyag kanya tayo. Hanag talinaed nga basahin tayo lang nalpas? No. Hanag talinaed nga isuro tayo lang nalpas. That's the warning for me also. Kat kailangan nga agpapalo tayo kakabsat, I am encouraging you all to be with me in obeying God's word. Kasi that's the very goal. Apay ta ikarigatan mi nga maada atoy nga mission service, Ilocano mission service, tapno tagijay kayat namat nga agdingeg iti Ilocano nga preaching, tapno mas naununeg ket maawatan na pay iti sarita iti Dios. Kuna na pay John 3:12 to 15. Basahin tayo kakabsat. Kuna na ditoy ibaga kada kayo. Kadagiti na indagaan na bambanag ngem di kayo namati. Kasano nga rod apa namati yu kanya no sawek iti dagiti na ilangitan na bambanag. Ket awan iti imuli sa dilangit malaksid iti anak iti tao abi maba manipod langit. Kas iti panangibayog ni Moises iti sinanulig a bronze jelet ang masapol met ti pan nakaibayog ti anak iti tao tapno agbyag nga agnanayon ti siya sinuman ang mamati ken kuana. Amen. Jesus came from God the Father. Isu na lang tinagapu ijay ket isu na tinakakita iti Dios Ama. Ket gapu garod kaslam lang kini Moses nga aji baston na ket naimansa anya tawag nito Ilocano panangibayog ni Moises iti sinanulig nga bronze, 'di ba? Yung staff ni Moises. Ngano kay taon da ajay, 'di ba? Dati sinanulig na may snake doon. And then when the Israelites will see that, will look upon in that staff of Moses, gumagaling sila sa kanilang mga sakit. Now,
It is like that in the Son of Man, sa anak ng Diyos, nga sumot, iti panakaibayo na ibig sabihin, he was offered also. Na asinuman iti mamati kanya na kat madaan iti biyag nga na nayon. Isugaro di bagbaga na di John 10:27-28. Nunod tayo talagang paiso, madaan tayo iti biyag nga na nayon. John 10:27-28 kuna na ditoy. Denggen dagiti karnero titime ko. Amok ida ket surutan da. Ikak ida iti biyag nga ganayon ket pulos adidan tumatay. Awan ti makarabsut kadakwada kanya. Kitaan tayo di verse 27. Denggen dagiti karnero titime ko. Amok ida ket surutan da. It needs hearing and obedience. We need to listen to the word of God and obey. Dinggin dak ken surutan dak ni Jesus tinanggal. Kikunana ikak ida iti biyagag tanayon. How grateful it is kakabsa na ato iti promesa iti Dios. Ala nga para iti disipulos na ano diket para kanya tayo tatta nga makangkangay iti sarita iti Dios. We must take the word of God as the current word of God now. Nga no kasano nga na isurat ita para kanya. Tangay bagat ay para lang ata iji ko Naging disipulos na. Kasi no, haantay nga alain that this is the current word of God for us, hantay nga maala atoy bilang biyag nga mamangtad kanya tayo, iti pang mapigsa, ken iso timang tartaraon para ti spiritual tayo. Amen? So, may bilang iti Dios nga spiritual nga anak iti Dios, kailangan tayo garod nga tuladan tayo garod iti Dios tayo. Tuladan tayo ni Yesu Kristo. We must be like Jesus Christ. Be imitators of Christ. Iti Efeso chapter 5 verses 1-2, kailangan tayo nga surutan. Kuna na to'y, gapu tada kayo ti anak iti patpatgan a Diyos, masapol at tumulat kayo kenkwana, ti kuma ayat iti mangiturong iti panagbiagyo, kas iti ayat nga impaay ni Kristo kada tayo. Babaen iti panangted na, iti bagina, gapu kada tayo, kas nabanglo asagot, ken daton makaparagsak iti Dios. Amen. Be imitators. Be imitators of God. Kuna na jay, tumulad kay kenkwana. Amo tayo nga, hantay talaga nga perfectly nga matulad ni Jesus. Because, umuna iti amin, hantay mabalin nga tuladan, aji naaramidan na, iti krus ti Kalbaryo. Nakalukluko iti daddo mga tao nga, okay, tuladan tayo ni Jesus. Ngam titinulad damat, aji hanga mabalin nga tuladan. Aji pan nakai, pako na iti krus, aji mo tutuladan da. Wherein kuna na dyan Hebreo, once and for all. Hebrews 4:9, in daton na iti dara na namimpinsan, kat haan nga mabalin nga maulitin. Ibig sabihin, hantay nga mabalin nga ulitin Ngam anya iti tuladan tayo iti galad ni Jesus. Umuna iti amin tuladan tayo, nung kasano iti kinapakumbaba ni Jesus. Amoy na apay? Iti tao gamin, iti dari tayo nga ama, ni Diablo. Apay, ti ama tayo ke ulbod idi hantay pay nga inawat ni Jesus. Bigbigin tayo atoy, paiso atoy. Takunan na jay, iti Diablo iso ti ama iti kinaulbod. Hebrews 2:14, iso the power of the devil is to kill, pumatay, mamapatay. John 8:44, iso na ket ulbod. Iti Diablo ket ulbod. Ket amo tayo nga iti tattao nga hampay talaga nga imawat ken Jesus. Normal iti kasjay nga kinabiyag. Ngem gaputa namammo tayo garud iti Dios ita, ket nagbalin tayo nga anak iti Dios, we must desire to imitate Jesus Christ. Nga kuna na di Filipos 2:5-11, nagpakumbaba.
uray pa isu na Dios hana aji na impalangguad no diket nagpakumbaba aji pa nagpakumbaba na ingana patay. Sa totoo lang, haan nga nalakati at pakumbaba. No may minsan kaslan ni Pablo ko na natoy ado ti maipanakkel ko. No kung pagtutungtungan tayo ti pare sayo na. No pagtutungtungan tayo kastoy addaw ti maipanakkel ko. Siguro no hantay nga ikatan aji mabali nga maipanakkel tayo. Marigagan tayo talaga kapsat nga agpakumbaba iti sangwanan ni Dios. Ngam no iti amin nga adda kanya tayo, whatever achievements we have, whatever physical possessions we have, and we glorify God in that, adya iti panagpakumbaba. No bigbigan tayo nga amin nga adda kanya tayo kit nagapu iti Dios, adya iti umno nga panagpakumbaba. Ngayon no bigbigan tayo nga gapuato iti pinagregrigata, gapuato iti sirib ko, nalpas. Mabalin nga atoy nga bigbigan tayo nga tagikwa tayo mabalin maipanakkel tayo agbalin atoy kakabsat nga self-righteousness, even our medals and everything. So kailangan tayo garud kakabsat nga malukatan iti panunot tayo gamin ko na verse 50 1 Corinthians 15:50 flesh and blood cannot enter heaven. Ibig sabihin amin nga tagikwa tayo ito'y lubong amin nga physical possessions na daan kanya tayo, awan ti may tugot tayo dyan langit. Katanya lang ba iti apa ni dyan langit? Amo tayo nga, isuda, dagijay, nagtalinaad. Nagtalinaad nga napudno kay ni Jesus, nga ingga na patay, handa nga inibatan iti pamati. Kuna na dyan verse 51 to 54, pagtutungtungan na ito'y iti first resurrection. Kuna na joy, basahin tayo kakabsat 51. Kuna na dito'y. to 54, makipagbasa kay kanya kakabsat. Ibaga kada kayo da ito'y apalimed, saan tayo ito amatay amin, ngem mabalbaliwan tayo ito amin, iti apagdarikma. Kas iti kapardas iti kirem, wa in a blink of an eye. Ti maudi nga aweng iti trumpeta, taintun agaweng ti trumpeta, mapagungar to dagiti natay, didan tumatayan, ket mabalbaliwan tayo ito amin. 53, di agrupsa abagi makawasan to iti saan panagrupsa. Ti bagi amatay makawasan to iti saan nga ipapatay. 54. Isut gapuna nga inton makawasan ti agrupsa iti saan na panagrupsa. Ket inton makawasan iti bagi amatay iti saan nga ipapatay. Matungpal to iti santuan a surat na parmeken ni patay na anayen iti paligi. Amen. And this is our very hope. Ato'y iti, ururayan tayo kakabsat. Kasi, ururayan tayo lang kat, amin nga banag ito'y lubong, amo tayo nga tibanag ito'y lubong kat, maibos, maperde, han nagpatingga. Uray, biyag ato'y biyag tayo data, amo tayo nga aglipas. Anya iti anya kuma iti pagsaganaan tayo, iti biyag ng nanayon. Kuna na to'y iti dagiti na tayo. Mabalin gamin nga natay tayon ituno umay ni Jesus. Ket dapat kabilang tayo itoy. Kuna na jay, ibagak kada kayo, saan tayo to amin? Saan tayo to amatay amin? Adatihan gamin nga matay ket umay ni Jesusen. Tata, kas iti kapardas iti kerem ti maudi nga awang iti trumpeta, taintun agawang trumpeta mapagungar dagiti natay. Didan to natayen, matayen kat mabalbaliwan tayo to amin. So umuno na nga maungar kat dagiti natay. The dead in Christ will first be resurrected, and then ti sumarunod jay ket dagiti nabiyag. Mabaliwan tayo in that. Mabaliwan tayo. Ay ti mabaliwan tayo, kanya tayo agbalin tayo nga spiritual body. Di bagbagatay nga spiritual body, ibig sabihin hindi na siya perishable. Han nga group sa masukatan iti bagi tayo itihaan nga a group sa nga bagi or in English imperishable.
Ibig sabihin, we now have that spiritual body nga can enter now heaven. Amen. In Revelation, iti paltiing 4 and 5. Kitaan tayo Revelation 20, 4 and 5 kunan na ditoy. Ket nakita kadagiti trono, na ikan dagiti nakatugaw sa jay, tipan nakabilin amang hukom. Nakitak med dagiti kararwa, dagiti napapatay, gapu iti panang paneknekda ken ni Jesus, ken iti panang ipakaamuda, iti sao iti Dios. Saan da nagrukbab iti narungsot nga animal, wenno iti ladawan na, saan da apinaikan dagiti muging ken imada iti marka iti rungsot nga animal, nagungar dakat nakipagturay da ken Yesu Kristo iti unos nga sangaribo nga tawon, saan ang nagungar dagiti daduma aging gait, adi malpas iti sangaribo atawon. Dayto iti umuna pan nakapagungar kadagiti natay. Amen. The first resurrection. Hindi po lahat is mere-resurrect on the first resurrection. May iwan ang iba. Kaya nga may second resurrection, wherein that is the resurrection of judgment. Na ang mare-resurrect na doon is talagang husgahan na lang yun sa second. Kaya nga, we must truly desire, kailangan ng ikalukuguman tayo, ikarigalan tayo nga makakadwa ije umuna nga panagungar. Tanarigatan. Diba? Agungar. Natay. Muna. They will meet with Jesus in a cloud. The trumpet is blown, diba? And then, the dead in Christ umuna, sumorano iti nabiyag, ma-change into a spiritual body, and they will have feast in the air, and then, katulad nga dun sa baba, pagkatingin sa baba naman, simultaneously, ang nangyayari dyan is tribulation. At aji pan nakarigat nga ajay, amo tayo nga nagrigat nga, aji last nga preaching kat, kuna na jay, uray pay, anya iti mangyayari, uray, kayat mo nga matayin nga mahang kakamatay. Ganun kasakit. Amen? So nga, kailangan tayo nga tarigagayan. Nga, we must overcome the power of death. Amen? Nga, no, agtalinaad tayo kini Jesus, malukatan tayo, kat agtalinaad tayo, iti kinapudno, agtalinaad tayo iti biyag, kat adda kanya tayo iti biyag, agdalayon, and then, iti verse 56, kuna na ditoy, 55, o patay sa dino tiyan iti baligim, o patay sa dino tiyan iti panilod mo. 56, iti basol, iti pangalaan ni patay, iti panilod na, iti linteg, iti pangalaan, met ti basol, iti bilig na. Amo tayo that the sting of death is sin. And the power of sin is the law. That's why, hindi na po tayo namumuhay sa kautusan. We are not living in the law anymore. We are living in the grace of God. What do I mean? Iti kahit kung ibaga. No, ang biyag tayo gamin, babaen, iti linteg. Nagbiyag tayo gapu iti linteg. Kaya na yun tayo nga mahusgaan. Ata tirigat na iti linteg. Ket gaputa, aji linteg nga atoy, amo tayo nga itinang tungpal iti linteg. The one who fulfilled the law is Jesus Christ. Nga iti linteg, noon nagbasol ka, kailangan na parusahan ka. Iti linteg, no pimatay ka, kailangan nga makulong ka, pagbayada mo, or dapat masentensyaan ka, iti patay matlang. And that is why ni Jesus isu iti imala, isu na iti nangaramid, isu na iti nagdusa, tapno syakkan sika, nabayadanan. Nabayadanan, dagijay basol tayo kapsat, garod, no asin numan, iti haan nga umawat, ken ni Jesus nga mangted iti biyag nga ganayon, then they will never enter heaven. Aji tagpay so kapsat. Antay ibaga nga, diba, mamakawan mo iti Diyos? Diba, iti Diyos mo't ket ayat? Yes, in this time. Ita nga tapanawan. This is the period of grace.
That's why we must have this opportunity, ating oportunidad nga kalikaguman tayo nga agtalinaed iti presensya iti Dios. Kasanupilian tayo iti bagbukbukod tayo narigatan kakapsa. Kuna na jay, Galatians, makipaglukat kay kanya, iti Galatia, Kapitulo 3, 9 to 11. Hantay ngagbibiyag iti babaan iti linteg, agbibiyag tayo gapo iti grasya iti Dios. Isu ti bagbaga na iti Galatia, Kapitulo 3, versikulo 9. Nga agbyag tayo iti pamamati. Kas kini Abraham. Kunan iti 9, basay kakamsat. Namati ni Abraham ket na bendisyonan, mabendisyonan met nga rod dagiti amin amamati akas kenkwana. Na ilunod dagiti mangipagarup nga awaten tot ida iti Dios gapo iti panagtungpalda iti linteg. Takuna tinasantuan na surat, mailunod di siya sinuman asaan agtungpal iti amin anay surat iti libro iti linteg. Amen. Ita, nalawag nga awan iti agbalin ang nalinteg iti sangwanan ti Diyos, babaen iti linteg. Takuna iti nasantuan na surat, agbiag to ti pinalinteg iti Diyos, babaen iti pamati. It is clear, kabsat ko. Nga awan, wala talaga naka-perfect sa law. Wala talaga naka-perfect sa linteg. Awan iti perfecto nga nakasunod iti linteg. Yung kuna nagaro ditoy, iti linteg, kuna na jay, kanayon na nga, ita nalawang awan iti agbalin analinteg iti sangwanan iti Diyos, babaen iti linteg, takuna iti nasanto na surat, agbiagto ti pinalinteg iti Diyos, babaen iti pamati. Because of faith, iti pamati tayo kini Jesus, ejay tayo nga maikan iti biyag. Gamin, no agbiag tayo latay iti linteg, kanayon nga, adati supapak na amin nga basod tayo dapat, pagbayadan tayo amin. Ngayon, bilang may isang tao, ado ti pagkurangan tayo. Siguro na isurat na, Jesus Christ perfected the law. Hindi siya pumunta dito pa to abolish the law, but He came to fulfill the law. Amen? G58, 1 Corinthians 15:58. Naglipas tayo kakapsa. 1 Corinthians 15:58. Last. Ngarot, patpatgag akabsat, agtalinaad kayo anatibker ken di magaraw, kanayo na sangwanyo iti trabaho yo ang maipaay iti apo, taamo yung adda bunga iti amin nga arameden yo, iti panagserbi iti apo. Amen? So, we must be encouraged na, di bawat may isa nga, may isa lang tangang buy-buya, we must be encouraged enough na patuloy tayo magserbi iti Dios. Agpatuloy tayo nga agpakumaba iti Dios nga mangted kanya tayo iti biyag. Ta awan iti sabali nga mangted kanya tayo iti biyag no dikat iti Dios taylaan. Kuna na jay, your labor is not in vain. Ada supapak na iti amin. Ket kailangan iti tarigagayan tayo iti supapak nga agapo iti Dios. Ito supapak nga makadwa tayo iti Dios tayo. Idumdumuan tayo nga Diyos, ijelangin. Last verse ko na dyan, Matthew 25 verse 1. Ato iti may isang arartapak, ken pangarap ko nga mangnag iti Diyos. Well done, good and faithful servant. Nga, at iti urayin tayo nga, mangnigan tayo. Kaysa ajay handa ka nga mo, ipurwak ta ka. May purwak ka. Kailangan tayo agtalina at kakabsat nga natibker iti pamati tayo. Tahantay hibibatan iti inawat tayo tapan. Gamin, no, apan tayo iti end of our life and then we give up faith. Awan, sirserbi na amin. Ulit kakabsat in verse 58, ngarud patpatgay kakabsat. Agtalinad kayo natibker kendi magaraw. Kanayo na sangwanyo iti trabaho yu ang maipaay iti apo. Taamo yung adabo nga iti amin nga aramiden nyo iti panagserbi iti apo. Iti panagserbi iti Diyos, that is the greatest and one na i-recognize ng Diyos sa langit.
Even if we become so, maging super tanyag dito sa lupa, but if we are not known to God, does it mean nothing? Kailangan tayo kakabsat nga tarigagayan na makita iti Dios iti pamati nga maitrab-trabaho, pamati nga adda iti panagtulnog na. Ket irugi tayo kakabsat nga basahin talaga iti Biblia at kararag gamin ito iti paggapuan iti biyag. Kunan di John 6:63 iti sarita na isugot biyag. Amin nga imbaga ni Jesus ket biyag. Iti sarita na agpalaing, iti sarita na mangted iti power and authority, iti sarita na isu ti mangparmig iti kabusor. Amen. That is why iti sarita na babaen iti nagan na, babaen iti dara na, mapakawan tayo iti basol tayo. And because of our faith in Jesus Christ, who was resurrected from the dead, agungat tayo man. Ket adyo kuma iti tarigagayan tayo kakapsat, makadua tayo iti makadua tayo iti muna nga panagungat. So nga agkararag tayo at pagyamanan tayo iti Dios iti sarita nga naiburay itang arapi nga pagyamanan tayo ta inikan na tayo iti Dios iti panawan tapno mamamuan iti nagan na maawat iti sarita na nga iti espiritu nga mangtad iti biyag ni Jesus. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos Ama, Pare God, pagyamanan mi ato'y pare ka na mga oras. Ken kanito nga impaay mo iti may sakin may sa ngagdingeg iti sarita mo. Ama, agyaman kami, Pare God. We thank you for that life-giving spirit. We thank you, Jesus Christ, for allowing us to experience life from you. Agyaman kami, O Diyos Ama, tanaimbag kalaunay. Ket ita nga panawan, this is the period of grace that you allowed us to know you. Tulungan mo Diyos Ama, iti may sakin may sa nga kubad kadukan niya mi online. Nga maaddaan damit itarigagay, maaddaan damit pare Ama, iti paset iti biagda, nga mangted pare Ama, iti importansya iti espiritu da. Nga mi pare Ama, nga hindi namin uubusin lahat ng oras namin for the physical things, and we neglect our spirit. Father God, pakawalan da kami. Ti amin nga panawan that we are neglecting, Father God, our obedience to your word. Father God, tulungan mo iti may sakin may sa. Malukatan da kami, Father God. Tapno, Father God, mapakawan iti may sakin may sa. Tulungan mo rin Ama, Father God, nga maamiris iti may sakin may sa, ti amin nga nagbasbasulan mi. Alasutiga po nga nayadayo kami iti presensya. Katulungan da kami rin Ama. Nga maada kanya may iti tarigagay. Our hope, Father God, for the first resurrection. Help us, Father God, to put our hope in the spiritual things and not just in this physical world. Agyaman kami o Diyos Ama, ti kaadam iti may sakin may sa. Agyaman kami o Diyos Ama, Father God, ta inusar mo manin iti adipen mo. Kitulungan, Father God, bedisyonan mo iti adipen mo. Ngahan ngagkurang, Father God, Ama, iti inspirasyon. Nudikat, Father God, ikampay suna, Father God, iti sumarsaron mo, nga inspirasyon, tapno, Father God, mausar, nga maiburay, para iti anak mo, ngagdengdeng nga kita. Kaya, Father God, iti kararag ni, para iti Ilocano Mission Service. Father God, lumawa pa'y ato'y, Father God, ado pa'y oras sa mga kailokanuan, iti makangag iti saritam, kaya malukatan, Father God, na mga iti panunod da, maamiris daw da sa mga iti panagbasbasuran da, kaya umawag da itinagan mo, nga itinagan nga Jesus, iso tumangtad iti biyag. Father God, tulungan da kami. Father God, tulungan, Father God. Nga amin oras sa mga Father God, nga etan mi iti biyag, kaya may asidegme, Father God, agyaman kami. At itidawat may tinaga ni Jesus. Amen. Thank you so much sa lahat ng nag-join in this Ilocano Mission Service. See you po next week. Thank you so much. Bye-bye.